ami la family, moi la bhai kokai khan, ami la ghor manu khan, ami la jati khan. First of all, moi apni khan sob ke bi moi maaf mangi ase apni khan ke. Kile mane ami bi bhal rasta di bhal kam kuribo koina khara thaka di ki hoise bi moi bi najane na. Ki dukh sukh ase, ki mon dukh di thakise, ki depression di thakise, nohoise hoile ki la temptation ekta di moi giri jaise. Etu tu moi jani ase aro Isor jani ase. Viewers khan, life enika thakibo na moi bi bhabna thakai nai, hope bi thakai nai moi bi na. Hoile bi etu sob tu moi la life te temptation ekta nishina hoise. Hoile bi moi ahibole din te ki bhal kam moi kuri na ahi thakise, etu bhal kam tu moi continue kuribole ase. Viewers khan, bishi manu para, bishi manu confuse te ase ki kenia hoise, ki hoise na. Manu eman chalcha, eman social media, news channel alag alag te eman moi la opor karne eman chalcha hoi jaise. Enia hoi kena ekbar bhabna kurise, moi etu YouTube journey te moi nakura hoi jabo, enia bhabna thakise hoile bi moi etu, moi ekbar mistake hua di nohoise hoile moi duibar mistake hua di ami kile moi piche kuribo. Moi sob chis te bi moi real kam kuri, to hoi, aji moi ki mistake hoi jaise, nohoise hoile moi ki laga ekta temptation te moi giri jaise. Etu la history loi kena ami real hakikat na etia ki hoise, ki hua nai, ami la life te ki hoise, hua nai. Moi etu real story loi kena moi content banai, etu karne moi real story loi kena moi apni khan la age te content banai ase. Etu karne viewers khan, manu para mistake hoi jai, sob chis te bi. Ami bi manu ase, apni bi manu ase. Manu para, manu la life te ahibole din te ki log pabo, kun para kobo napare koa tu etu he ase. Moi eman bhal rasta, moi eman bhal kam kuri thaka, achanak para ami la life te enia happen hoi jaise. Hoile bi ami ketia bi piche nakuribo. Moi la life experience enika hoi jaise moi na. Aro viewers khan, ami kobole mon thaka aji etu ase. Bishi manu khan para ami ki support bi kurise, bishi manu khan para moi karne bi mon dukh kurina pray di bi, nohoise koile nijor comments ekla para hoile bi, nohoise koile bi nijor bhabna mon bitor para hoile kiman manu moi karne bhal karne bhabna kuri dise, apni khan sob ke bi moi thank you so much. Aro bishi khushi pa moi apni khan ke janai di ase. Aro bi kiman manu khan para ami la opor te chalcha kurise, nabhabibole bhabna kuri kena, nohoise koile bi nakura bi kurise koina bhabna kuri kena, kotha kuri kena, kiman manu para comments kuri kena bhabna kuri dise, apni khan sob ke bi moi sob bishi thanks moi apni khan ke janai di ase. Apni khan la comments, apni khan la bhabna karne ami age jabole ase viewers khan. Apni khan nathakishe koile moi ekla eku kuribo napare, moi hodai din bi koi thaka nishina. Aji viewers khan, moi la life te enia log pai jaise koi kena moi etu khang para moi thapi kena moi ketia bi nabohibo. Moi la life experience, moi la life te ki happen hoise, etu la story loi kena ami ahibole din te, nohoise koile ahibole laga time homoi te, nijor bhai khan, nijor sathi khan, enia laga rasta, enika la dukh, enika temptation te giribo thaka manu ke moi bachabole koshish kuribo. Etu karne viewers khan, ki hoi jaise, moi apni khan la age te ki mon dukh kuribo dise, nohoise koile bi apni khan ke kiman sorom gilai dise, apni khan sob para ami ke ekjon ekjon para moi ke maaf kuri dibi. Moi la life te moi ke maaf kuri di kena aro bi support kuri dibi. Aro bi ami kobole mon thaka ekta etu ase. Bishi manu khan para comments te ami ke koi ase ki sorom nai neki jor kuri kena. Ha? Jor ami ekla nokore. Misa koa tu ami ekla nokore. Sob manu bi misa koi, sob manu para bi mistake kore, sob manu khan para bi galti kore. Etu karne ahibole apni la life te nohoise koile bi apni laga family opor te, nohoise koile apni laga kam opor te ahibole din te ki log pabo apni bi kobole napare, ami bi kobo napare. Etu nishina moi la life te enia dukh log paise. Viewers khan, bishi mon dukh bi lage ami bi, hoile bi ki kuribo, par hua etu ke sai thakishe koile moi age kenia jabo. Etu karne viewers, mon dangor kuri na apni khan la age te maaf mangi kena aro moi age te ki kam kuri kena ahishe, etu la kam moi continue kuri na jabole ase. Etu karne viewers khan, apni khan la support bishi lagi ase. Moi bia din te bi apni khan kinika support kuri na ahishe, etu nishina ami bhal rasta te jabole moi koshish kura time te apni khan help kuri dibi de koina. Aro bi moi norukhi na apni khan ke humble request kuri ase. Kiman Naga YouTuber, ami la brother sister khan, apni khan moi karne bhal bhabna kuri na aro bia bhabna kuri na kiman manu para bi moi ke support kuri jaise. Thank you so much. Etu kinika ki hoise details la kotha tu moi aste aste apni khan logote sharing kurina jabo. Etu karne Apni khan bi mon dukh nokuri na, mon short nohoi, matlab mon khata nokuri na, mon lamba kuri na rukhi dibi. Aro please, apni khan bi manu ekta ase koi kena ami ke bhabi di ase koise koile toh, khabole napara la ekta toh comments nakuri dibi. Manu la life te ki hobo najane. Etu karne viewers khan, please, moi aji la toh video toh moi achanak para bonai ase. Moi bishi din para moi tate jail para toh moi bishi din para ahi jaise. Hoileo moi laga phone khan napai na thakise. Etu karne moi apni khan ke content banabo napai na thaka ase. Toh itya tak bi moi phone khan ki ki khan eku pa nai. Hoileo moi adjust kuri na moi jen ten apni khan logote etu result loi kena ani di ase. Hoile bi viewers khan, itya toh moi continue apni khan logote update di kena jabo. Moi laga story ki ase, moi bhal para apni khan ke share kuri na jabo. Kinika mistake hoi jaise nohoise koile bi, kila temptation ekta te moi kinika giri jaise, aro etu piche te jail te bi kinika life thakise, kinika mon dukh te thakise, kinika khushi te thakise na, etu khan sob apni khan ke share kuribo. Apni khan la morom bishi support lagi ase. Morom para apni khan para moi ke naphelai dibi. Ami nabongja manu ekta hoile bi ekdin ami bi ekta chinta bon kuribole toh ami ke bi kam ahibo. Etu karne viewers khan, apni khan para tak moi la video share kuri dibi. Ami apni khan la age te moi biya manu, galti kura manu ekta hoile apni khan la age te wapas ahise de koina aji la video moi khata para etu banai di ase. Kiman manu khan para apni khan skip nokuri na sai dise. Thank you so much. Etu video para tak share kuri dibi. Young ones, young ones.